Oherwydd dy rodd i ni yw'r diwrnod hwn, rhodd o gyfleon i'w defnyddio yn dy wasanaeth di. Mae'n dithau'n dod ynghyd a'n gwahanu, mwyn i'r cariad a ganfyddwn fod yn eglur yn ein bywyd, a thynnu eraill at y draed. Dy rodd di i ni yw'r diwrnod hwn, nerthan ni wneud defnydd da ohono. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i roedfa ddigidol yr wythnos hon. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni eto yr wythnos hon. Croeso cynnes iawn. Gofal a phryder. Am hynny rwy'n dweud wrthych, peidiwch â phryderi am eich einioes, beth yw fwyta na yfed, nac am eich corff, beth yw wisgo. Ond nid oes rhagor i einioes di na lluniaeth, a'r rhagor yw gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn hau, nac yn medi, nac yn casglu esguboriau. Ac eto, y mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydy chwi'n llawer mwy gwerthfawr na hwy. Pryn ohonoch chi all ychwanegu 1 funud at ei oes trwy bryderi? A pham rydych chi'n pryderi am ddillad? Ystyriwch lili'r maes, pa fodd y maent yn tyfu, nid ydynt yn llarfurio nac yn nyddu. Ond rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes,
sydd yno heddi ac y fori'n cael ei daflu i'r ffwrn. Onid llawer mwy y dillada chwi o ychydig ffydd. Peidiwch felly â phryderi a dweud beth yr ydym i'w fwyta, neu beth yr ydym i'w yfed, neu beth yr ydym i'w wisgo. Dyma'r holl bethau mae'r cenhedloedd yn ei ceisio, y mae eich tad nefol yn gwybod fod arnoch angen yr hain i gyd. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, rhoi'r pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chwi. Peidiwch felly â phryderi am y fori, oherwydd bydd gan y fori ei bryder ei hun, digon i'r diwrnod ei drafferth ei hun. Mae poeni neu pryderu neu becso yn brofiad cyfarwydd i bawb ohono ni. Fi'n cofio un aelod yn dweud wrtha i ryw dro, dydw i ddim yn poeni am ddim byd, meddai. Dim o gwbl, ond mae fy merch yn poeni am bopeth, am bob peth, a wy'n poeni'n ofnadw amdani. Weithiau, mae'n timlo fel pe bai holl bwysau'r byd yn gwasgu arno ni, gan ein gadael ni'n ddi hyd. Ond mae Iesu'n siarad yn uniongyrchol am y profiad hwnnw. Mae e'n gwybod bod bywyd yn llawn cymlethdodau, ond mae'n rhoi gobaith a chyfarwyddyd pendant i ni ynghylch sut i fyw'n rhydd o'r pwysau hwnnw. Yn ei bregaeth fawr ar y mynydd, mae Iesu yn taclo'r busnes poeni yma. Y gair worry yn Saesneg, ynddo fe? A mae'r gair worry yn Saesneg yn dod o air Eingl-Sacsoneg sy'n golygu crogi. Felly mae Iesu'n dweud, pidwch a gadael i ofid a phryder eich crogi chi, eich tagu chi, tagu bywyd a thynnu'r llawenydd mas ohono. Mae becso'n debyg i yrru car gyda un droed ar yr accelerator a'r droed arall ar y brec. Mae'r olwynion yn mynd ffwl pelt, ond smon i mynd i unman. Neu mae becso'n debyg i gadair siglo. Mae'n rhoi rhywbeth i ni wneud, ond so hwnnw'n mynd â ni unman chwaith. Yn yr adnodau sydd dan sylw gyda ni heddi, mae Iesu'n dweutho ni i beidio a becso, i beidio a phoeni, i beidio a phryderi. I ni'n camu mewn i dymor y cerdded diolchgarwch yn yr ardal hon, a mae gyda ni gyd le ddiolch, gweitha'r ffaith ein bod ni'n dal i boeni ac yn dal i bryderi. Y peth cyntaf licen i nodi yw hyn, mae mynegu diolch yn antidot ardderchog ar gyfer pryder. Pidwch a phryderi am beth i'w wisgo, na beth i'w fwyta, meddai Iesu. Mae Iesu'n ein hatgoffa ni bod Duw wedi bod
ac yn dal i fod, ac fe fydd hefyd yn parhau i fod yn hynod o garedig tuag ato ni. Ac yn ôl i arfer ymarferol wrth ysgu bobl, mae Iesu'n dweutho nhw, sgwlwch ar yr adar, medde fe. Dydyn nhw ddim yn hau nac yn medi, ac eto os mod Duw yn gadael iddyn nhw starfo. Mae Iesu'n defnyddio delwedd syml, sef yr adar, i ddangos bod Duw yn darparu hyd yn oed ar gyfer y creaduried lleiaf, y creaduried mwyaf di-nod, nad ydyn nhw'n gwneud unrhyw gynlluniau hir dymor fer hau, na medi, na storio bwyd. Serch hynny, maen nhw'n cael eu cynnal. Ac os yw Duw yn gofalu amdani nhw, faint mwy felly y bydd yn gofalu amdano ni, ei blant e. Achos i ni'n werthfawr iawn yng ngolwg Duw, yn fwy gwerthfawr o lawer nad adar. Nid i cael yn creu ar lun a delw Duw. Coron i greadigaeth yw i blant e. Felly pam i ni'n becso nad yw Duw yn mynd i ddarparu ar ein cyfer ni, dwedwch. Mae Iesu'n ein gwahodd ni godi'n llyged o bryderon y byd hwn, a gweld rhywbeth mor syml ac aderyn. Sgan yr adar ddim cyfrif banc o gwbl. Dyn nhw ddim yn cynllunio, dyn nhw ddim yn cynilo eto bob dydd. Mae Duw yn sicrhau bod gyda nhw'r hyn sydd ei angen arnyn nhw. Mae e'n troi o'r aderyn i'r blodyn wedyn. Edrychwch ar lili'r maes, medde fe. Mae yma heddi, mae e wedi mynd erbyn fori. Dyw'r blodau hyn ddim yn ffysan dros beth maen nhw'n gwisgo, ond mae Duw yn ei dilladu nhw a rhywbryd ferthwch ryfeddol. Mae Duw yn sicrhau bod nhw'n ddeniadol. Ac os yw Duw yn barod i ddilladu rhywbeth gwyllt fel lili'r maes, mae e'n sicr i fod e'n barod i ddarparu ar gyfer y bobl y mae e wedi creu ar ei lun a'i ddelw ef ei hun. Wedi creu yn ychydig islaw na Duw a'i goroni a gogoniant ac anrhydedd. Galwad i ffydd sydd yma. Nid i fod yn ddi-hyd neu yn ddi-glem, ond i gredu bod Duw isiws yn gweithio yn y cefndir, na welwn ni fe bob amser. Yn hytrach na phoeni, diolch yw ein lle ni yn dyfe. Ymddiried yn niw a diolch. Duw'n darpar o hyd a draed dynol ryw, yw'n cysur i gyd a'n gobaith i fyw. Yn ail wedyn, mae mynegu diolch yn sicrhau fod llif o fendithion yn parhau ddod i'n bywyd. Mae astudiaeth ddiweddar wedi darganfod fod pobl sy'n nodi'r hyn y maen nhw'n ddiolchgar amdano bob wythnos, maen nhw'n teimlo'n fwy optimistaidd am eu bywydau. Maen nhw'n ymarfer corff yn fwy aml, a hyd yn oed yn ymweld â'r meddyg yn llai aml na phobl sy'n cofnodi pethau sy'n eu cynhyrfu nhw, neu hyd yn oed ddigwyddiadau negyddol yn eu bywydau nhw. A mae lot o negyddiaeth o'n hamgylch ni heddi yn dosau. Wy'n gweld a chlywed y negyddiaeth hyn mewn pobl drwy'r amser, a sa'n credu bod rhai bobl yn sylweddoli i bod nhw mor negyddol am bethau maen nhw wedi mynd mewn i ryw rigol. Dyn nhw ddim yn gallu torri mas ohono. Mae'n ffordd o fyw iddyn nhw. Mae rhywbeth ynghylch cael ysbryd diolchgar. Mae e'n iachau'r corff, mae e'n iachau'r enaid. Falle nad i ni wedi cysgu'n dda nithwr. Yna chi niwsans yw hynny achos bod y nos yn gallu bod yn hir iawn, a mae'n problemau ni wastad yn teimlo'n wath yn hywyllwch y nos nac y man o ngolau dydd. Ond os na chawson ni ddigon o gwsg nithwr, i ni wedi goroesi'r nos yndyn ni, ac i ni wedi croesawu'r wawr, i ni'n fyw i wynebu diwrnod arall. A mae yna rhywbeth ynglyn ac agwedd ddiolchgar sy'n ymddangos fel pe bai e'n peri fendithion llifo i fewn i fywyd. Falle bod hynny'n gysylltiedig ar ffaith bod gofid a phryder, fel y nodwyd yn gynharach, yn tagu, yn llethu bywyd. Mae gofid a phryder fel argau, yn dal llif y bendithion nôl. Ond mae mynegu'n diolchgarwch ni yn chwalu'r argau, ac yn caniatáu'r fendithion i lifo. Ymddiried yn niw, a rhoi diolch iddo. Ac yn drydydd wedyn, mae person sy'n profi gwir ddiolchgarwch yn ceisio bod yn sianel i adael y bendithion hynny i lifo drwy bywydau nhw tuag at bobl eraill.
Ni all person wirioneddol ddiolchgar gadw bendithion Duw iddo'i hun. Mae'r person diolchgar yn dymuno i fendithion lifo mlaen i eraill fel afon yn llifo'r ei thaith, yn cychwyn fel nantfach, yn agor mas ac yn dyfnhau dan iddo fe gyrraedd y môr. Dylse hynny fod yn reol i bob un sydd yn wirioneddol ddiolchgar. Maen nhw eisiau paso'r bendithion hyn mlaen i phobl eraill. Ond i ni'n gwybod hynny siwrs yn dyn ni. I ni yma heddi ddiolch i Dduw am y llu o fendithion yr ydyn ni wedi derbyn o'i ddwylaw ef, ond hefyd i ni yma, i ni'n gobeithio, i ni yma'n dyheu gyda rhyw ddeheuad yn ein calonau ni, bod ni eisiau rannu'r bendithion hynny a bobl eraill hefyd. Mae bod yn ddiolchgar yn antidot ardderchog i wrth sefyll pryder. Mae'n gwneud i ni werthfawrogi o'r newydd gyfoeth bywyd. Mae'n gwneud i ni werthfawrogi o'r newydd bendithion bywyd. Ac nid yn y banc y mae'n cyfoeth ni, cofiwch. Sdim angen i'r un Cristion ymgynghori a'i gyfrif banc i weld pa mor gyfoethog yw neu hi. Falle nad oes gyda ni gyfrifon banc llawn, a mae hynny'n gallu achosi pryder, wrth gwrs i fod ond i ni'n gwybod ein bod ni'n gyfoethog mewn ffyrdd eraill, oherwydd ein ffydd yn niw ac yn ei fab Iesu Grist, ac oherwydd yn bendithion y ddaw i ni yn sgil yr ymddiriediaeth honno. Fe gawn ni'n galw o'r newydd heddi ymddiried yn niw. Mae Pedr yn ei lythyr cynta yn ein hannog ni fel hyn, i daflu taflwch eich holl o fudiau arno ef. Mae'r ysgrythur yn cynnig heddwch drwy weddi a ffydd a gofal Duw. Ac mae hynny'n ddigon o reswm i ni fod yn ddiolchgar heddi. Mae'r gelyn yn gry, ond cryfach yw Duw. Awn ato yn hi, tŵr cadar ni miw. Pan droi'r adfeilion am canion bob dyn, mi ganaf mor ffyddlon yw'r cyfaill a lun. Dyna'r gan i ni heddi, ymunwn yn y mawl i Dduw. Amen. Paid â phoeni, dal fy llaw. Paid â phoeni, fod i ddaw. Paid â phoeni, heddwch sydd ger llaw. Paid â phoeni am ddim byd, ddown ni drwyddi ar y cyd. Yn fy nghwmni byddi'n saff a chlyn. Wrth i'r holl furiau gael eu dymchwel a disgyn mor ffyrnig i'r llawr. Yn fy mreichiau fe fyddi'n ddiogel, a efo'n gilydd gwelwn wawr. Paid â phoeni, ti ar ddi hun. Paid â phoeni, dan ni'n gytun. Paid â phoeni, be safwn ni fel un.
paid a phoeni, ti ddim ar ben dy hun. Gawn ni ymdywelu gyda'n gilydd a throi at Dduw mewn gweddi. Ein tad nefol, ar fore Sul newydd, dyma ni'n dod ynghyd i dyfoli di yn dad yma ag ysbryd glân, ac i rhoi'n clod a'n gogoniant i ti. Diolch i ti arglwydd am dy ofal di ohono ni dros orie'r nos, a diolch am nerth ac am iechyd i wynebu diwrnod newydd yn ein hanes ni. I ni'n diolch i ti arglwydd efo ti'n ddiw sydd yn agos ato ni bob amser, ac yn ddiw sydd yn ein deall ni, ac yn gallu unieithu a'n profiadau ni. I ni yn diolch i ti arglwydd efo ti wrth law o hyd i wrando cri, a phob amser yn gallu'n cynnal ni a'n codi ni pan y byddwn ni'n timlo bod pwysau'r byd yn gwasgu arno ni. I ni'n diolch i ti arglwydd efo ti'n darparu popeth yn ein cyfer ni, ac nad oes angen i ni o fideo mewn gwirionedd, ond rhyw bobl felly i ni arglwydd, ac mi rwy ti'n gwybod hynny, ac yn ein deall ni'n iawn. Diolch i ti felly arglwydd am eiriau Iesu sydd yn ein calonogi ni, ac yn codi'n hysbryd ni, ac yn rhoi gobaith i ni. Ac eto arglwydd, mae'n pryderon bach ni yn gallu bod yn fach iawn o'i cymharu â gofidiau eraill sydd yn ein byd ni. Fedrwn ni fyth y dychmygu'r gofidiau sydd yn nghalonau pobl mas yn Gaza heddi ac yn Wcrain ac Afghanistan a llefydd eraill tebyg, wrth iddyn nhw wynebu diwrnod arall o frwydro a byw yn sŵn bomiau a bwledi. Ac arglwydd mae sefyllfa nhw yn ofid i ni. A dyna pam ni'n pwyso arna ti. Dyna pam ni'n ni cofio nhw yn ein gweddiau. I ni am ofyn i ti arglwydd, i'n harwen ni godi'n lleisiau, nid yn unig mewn gweddi ond mewn ffyrdd ymarferol hefyd, i wasgu am gadoediad yn y mannau hynny lle mae'n ormes a thrais yr yfela, a hwnnw'n godoediad parhaol ac nid dros dro. I ni'n deheu arglwydd am weld y drysau'n agor mwyn caniatáu bwyd a chymorth meddygol i fewn i'r ardaloedd hyn. Ac o dad nefol i ni'n gweddio am gael rhyddhau carcharorion a gwisglon hefyd. Arglwydd, dyna'n gweddi ni'r bore hwn oherwydd mae sefyllfa'r byd yn pwyso arno ni. Ac felly ni yn ddiolchgar i ti ein bod ni'n gallu rhannu'n gofidiau ti, rhannu'n pryderon ati, fel y byddi di gobeithio yn gallu'n cynorthwyo ni i ddelio ar pryderon hyn. Estyn dy ddoethineb arglwydd i arweinwyr gwledydd y byd. Fel y gwelwn ni rhyw ddwrnod gobeithio, bod person ac unigolyn yn byw mewn rhyddid ac urddas. I ni'n gweddio arglwydd dros bawb i ni'n nabod sydd yn gaethu amgylchiadau anodd ar hyn o bryd. I ni'n gweddio arglwydd y byddi di'n agos atyn nhw, ac y bydden nhw hefyd yn gallu rhannu i gofid at thi, a thithen i bugeilio nhw, yn bugeilio'u calonnau a'i meddyliau hefyd. O dad nefol, tywys ni yn ddiogel i fewn i'r wythnos newydd hon. Arwain ni yn ein gweddi, arwain ni yn ein gwaith, arwain ni yn ein hamdden hefyd, a boed i'r cwbl awnawn ni, mewn gweddi, mewn hamdden ac mewn gwaith, fod gogoniant i ti dy hun. Clywai'n gweddi felly, a maddau i ni bo bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni i weddio, y weddi a ddysgodd Iesu i'w ddisgyblion i'w gweddio, drwy ddweud, ein tad, yr hwn sydd yn y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneled de wellus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddyw ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.